vois cette empreinte? C'est pas un loup, ça. C'est la bête. Comme ça, si la bête s'approche des moutons... C'est peut-être pas elle qui les tue. Mais si, c'est elle. César t'a montré les moutons égorgés, non? Je veux plus que tu traînes dans le coin tout seul, avec cette bête qui rôde. Il me faut les noms de ceux qui font passer les clandestins. Il y a les boches. Ils fouillent partout. Ils sont où? Dans le village. Pas rasé depuis 2 jours. Au moins une nuit là-haut. Vous avez soigné Anous. Salut César. C'est ta bête. Oh, faut... Il m'a foncé dessus. C'est Auglantière qui s'est fait mordre. Auglantière? De Dieu, Sébastien. La petite canaille, t'as pas vu la bête? Elle rôde dans le coin. T'en fais une tête. On te ramène au village, c'est mieux. Avec cette bête qui rôde, je t'interdis d'aller au Glantière. Tu imagines si t'étais tombé sur elle? Moi non plus, j'aime pas quand les gens ils me frottent les cheveux. Sébastien, on peut pas continuer à traîner toute la journée dans la montagne comme ça. C'est trop dangereux avec cette fichue bête. Je le savais, c'est pas toi qui les tue, les moutons. Tu vois les montagnes là-haut? Bah, juste derrière, c'est l'Amérique. C'est là que ma maman est allée. Allez, tu viens? Qu'est-ce que t'es blanc? Belle! Si je t'appelais comme ça? Dis, César, ma mère, elle sera là cette fois à Noël. Tu m'avais dit qu'elle viendrait. Je croyais que t'attendais une occasion pour lui dire la vérité. L'Amérique, juste derrière les Alpes, tu crois qu'il va gober ça encore longtemps? Elle a raison, César. Il est temps de lui dire. César, faut que tu nous aides. Faut qu'on se débarrasse de cette bête. Tu le connais, le berger qui tapait la bête? Ouais. Tu sais pourquoi il la tapait? Ce berger, il attachait son chien au bout d'une chaîne qui faisait même pas 2 mètres. Il le battait. C'est pour ça qu'il est devenu complètement fou, le chien. Belle! Qu'est-ce que tu me caches? Passage secret. Comme ça, si tu veux venir te cacher ici, tu peux. Montez! Je vous emmène. Tu la connais, cette bête? Écoute, Sébastien, des chiens battus, j'en ai connu. J'ai même connu des gars qui ont essayé de les sauver. Ça finit toujours très mal. Bon, on marche en ligne et on fait du bruit. Allez, viens! Viens vite! T'arrêtes pas, Belle! Faut continuer! C'est pour ton bien, Sébastien. Ce que t'as fait, c'est pire que tout. Je te pardonnerai jamais. Moi, je sais pourquoi elle t'a mordu, la bête. Tu putes tellement que t'as pris pour un bouc. Dis donc. Allez, voulez la paix.